这个小镇叫普拉亚德尔卡曼，这个是距离坎昆不远的一个小城市吧，不能说小镇了。这是我这是在海边拍的。 这个小镇的人口15万人。这边啊，主要还是以这个北美的这些人为主，北美的游客为主。有些朋友啊，经常跟我说我这个视频啊，没有不说话。其实啊，我怎么说呢？我这个视频啊，我是主要是想做这种街拍。这个街拍，我看这个视频啊，在咱们国内好像，西瓜视频上、哔哩哔哩上不多，就是到一个城市啊。 从头拍到尾，把整个这个城市的这个彻底还原当地的这些民风啊、生活呀，没有任何这个修饰。但是这种东西吧，可能我觉得咱们国人接受起来吧，不是很容易接受这种东西。这个在国外还可以。 Quizás podría informarme yo. 大家看，看这船，我准备去对面的岛上住2天。这水多么蓝呀！这大海多蓝。
那边上也一样的。算了，无所谓，商务站坐不满。Hacemos solo una fila para abordar, por favor, en orden. Cuidado al abordar. 我到这个小岛上了。这小岛，哎呀，我订那房间，那老板一直不确认，哎，不确认。后来我再回去订那个单间，人已经都订完了。我现在只能去这个青年旅社了。这是我第一次住青年旅社，我还有点小激动。哎，去看看吧，看这个小岛。哇，这地方，这都是有钱人住的地儿。这么多人跟这儿拍摄。这个青年旅社也挺好的，我看评价还不错，然后私密性也还行。另外一个就是最重要的，离着近。我订那酒店，我要真是订那酒店的话，走过去大概得4、5公里左右，很远的。它这儿不知道有没有车，我还得打车，很麻烦。就住这青年旅社也挺好，瓜亚基尔。白天干什么也方便，直接白天就出来睡个觉。我先去把这个青年旅社这儿这个房间订下来，然后我出来买点吃的。You are? You have an ID? ID OK。 Yes, for a copy. Passport. Give you. Hot water, noodle. Convenient noodle. Just a moment. OK。There you go. OK。This side, please. OK。哎呀，挺安静。OK， good。There is the charger, the light, the Wi-Fi code. OK。 I bring you the pillow and the sheet. Oh. The towel is not included. Oh, where can I? This one I can locate my luggage. Okay, with an ID guarantee. Huh? Your ID, ID? I have give you my. I give you back. In guarantee, I need to keep it for the key. This one is free. See, Oh, free. OK。ID, passport. okay. 啊。哎。Right there. 哎。
Wait, sorry. In over there. Oh, okay, good. The bottom are this Oh, okay. and the showers. Okay, good. And the air conditioner is on at 10 p.m. 10 p.m. until 10 p.m. See, Okay. I will bring you the key. Oh, okay. We're not in a hurry now. Okay. Passport is here. Yes. Oh, okay. Thank you.